¿Estás buscando royalty free sound effects o efectos de sonidos gratis para descargarlo y usarlo en tus contenidos de videos largos para tu canal de YouTube? Lo sé porque yo también estaba buscando estos tipos de sonidos, como te había contado anteriormente en uno de mis videos. Y bueno, finalmente di con el website indicado, se llama Pixabay. Puedes ir al link que está en la descripción de este video y te llevará directamente a este website que contiene, escucha bien, 90,000, o mejor dicho, más de 90,000 efectos de sonidos que puedes usar para tus videos. Sonidos como este, o mejor este. La verdad es que yo no quiero que tú dejes que este 2023 se termine sin tú empezar tu emprendimiento digital, es decir, tu propia marca personal o marca corporativa, y empieces a vender productos digitales online. Y claro, tú no tienes para esto que crear todavía tu curso digital, porque hay una plataforma que se llama Hotmart que te permite ganar comisiones ayudando a otras personas a vender sus cursos digitales para aquellas personas que la necesitan, que necesitan esa solución. Así que tú, como esta persona brillante que conoces la solución de un problema, puedes facilitársela a la persona que la necesitan, haciendo tu propia marca, como bien dije, marca personal o marca corporativa, y vendiendo estos productos digitales de forma orgánica o de forma pagada. Y si tú quieres aprender mucho más sobre lo que es marketing de afiliados, pues te invito al taller que estaré impartiendo este octubre 10, 11 y 12 a las 8 p.m. de la noche, hora este, Estados Unidos, por el canal de YouTube Masi Pesino. ¿Y sabes qué? Si quieres registrarte, pues mándame un texto a mi WhatsApp. El link de mi WhatsApp va a estar en la descripción de este video. ¿Por qué deberías de registrarte a este taller? Sí, voy a estar dando el taller gratis por el canal de YouTube Masi Pesino, que es este canal. Bueno, porque el día 13 de octubre, que es viernes, voy a estar haciendo un Zoom Live privado solamente con aquellas personas que se registren conmigo, para las personas que tengan preguntas, y así yo pueda facilitarle las respuestas en cuanto a su emprendimiento. Y aparte que si también te registras, vas a obtener el PDF que he creado para ti. Es un buen PDF que te va a ayudar aún mejor a emprender digital con la plataforma Hotmart, haciendo marketing de afiliados. En este taller te voy a dar el paso a paso para que puedas emprender digital. Ve a la descripción de este video para que te comuniques conmigo. Y bueno, como sabes, aquí Masi Pesino, una servidora, donde te doy contenido de valor y sobre todo te enseño cómo posicionarte en tu canal de YouTube. Ya como mentora de YouTube, me encanta ayudar a otras emprendedoras creativas. Así que suscríbete a tu canal de YouTube Masi Pesino para que veas contenidos excelentes como este, que te pueden ayudar a crear mucho mejor contenido para tu canal de YouTube.